Coj peb noj nqaij aub na. Los tseem tseev na. Pliag thaij peb noj nqaij aub nej saib na. Tsuj tsuj mab saib yom. Qhov ncauj rua ras yom. Hais tiag tiag. Tsob qw. Ci thiab qab yog. Tuav qij tuav, tuav qhaj muaj qhaj ntau, tuav qhaj tuav tau dub. Tuaj zom zaws, yog tua npua noj twb tsis tuaj no, tua aub noj tuaj zaws xwb. Thawj los ntiav tuaj. Tsuas ua tsuas thiab pob ua. Tau koj tsheb kuv ho. Koj tsheb tiag. Ua hauj lwm tas tuaj. No tuaj cawv. Ua cas? Cov ci. Cov no cov ua na. Tua mab, ua mab noj na. Cov ci hauv no. Tsis muaj ci li os. Nyuv. Kua txob coj. Tab tom yuav pib, pib mam noj. Kam noj hnyuv qaub tib si, noj hnyuv mab tib si ntag los. Aub mas yog, yog tua, yog txawj tua, yog hlais tsis cov ntshav xwb mas qhav tshaj. Sij hawm no rau kiag, twb kuv tseem los rau mov tseem los ua, tseem los teej lawm thiaj tsis tau thaij na. Cov hnyuv thiab ua thiab txuj lom na. Noj tsev no tsis Hmoob npab nauj mas tseem noj mov xyaw thiab no lawm. Xyov cov neeg no puas muaj doj fais taws los. Qab xwb xwb. Peb muaj ob peb leeg xwb. Cov niag Hmoob Noom Nab no tsis tau noj aub los cas tseem muab hniam thiab ne. Los, tau ces yog noj ces noj ntag. Lub khob los thiab, lub khob ne. No yog cawv, cawv, cawv sau tshuaj, cawv sau tshuaj. Tog zaum tsis ncaj tog, muaj tag npleem tas thiab. Tau tas ub, kuv sab khau twg rau thiab. Tsis pom khau thiab, tawm tsis lawv pem sab nraud lawm.